Elizabeth ukumbaje difu ng'ondu isambo. Vide mukulu kutuma mwanjelo Gabriel. Muchimenga cha Galilei. Chivo bubinyika Nazareth. Mwanjelo au uvone mukenji wa kwambila nsonga kaji jina jende Maria. Nsonga kaji au uvomubangile kuji Yosefu. Muntu wakundelang'anyi ya mukelenge David. Mwanjelo kubwela munzubu mwansonga kaji umwambane. Sangaku bawejanangila mukutokele munde bikole vije mukulu ujinebe. Maria umva myakwai upapuka ye bikole udikonka chivoba mwelele moyo wa mushindweo. Ke mwanjelo wamvide mukulu kumwambilane. Maria uchinyi nashi ujimutokele mvije mukulu kumoyo ne wimike jifu ulele mwana wa baluma umwinyike Yesu ne yikala munene ne bamwinyika mwana wa mvije mukulu mwene kulu mawesha nangila mvije mukulu ne amuteke mukalenga bumuva nkambo wende David ne ashale mukalenga wa bene Iselele kashidi kukalenga bwende kabwa kuikala nendekelo. Maria kukonka mwanjelo ne. Bwadu ya kune bwenseke munyi. Bwadu nchijika mama. Mwanjelo kumwanda muna ne. Nyuma mwipa ne akutulukile. Kukole bwamvije mukulu mwene kulu ne kukubuikile bumunji jini. Na nkumwana uwalele ne ikala wachishile. Neba mwinyike mwana wamvije mukulu. Mwanenu Elizabeth nasha mujiye chikunda ujipenda ne jifu ja mwana wa balume chikaji mpinjeo ja ng'ondu isambo ekuba voba mwambane kena mwakule waluka kwene chiji mwakukolela mvija mukulu. Nanku Maria kwambane. Nji muntu wama wesha nangila bingensekelanu muji wamba. Ke mwanjelo kumushia kuya. Matukwawu Maria kumata munjila. Kuya lukase muchimenga cha muyudeya muditunga jamikuna. Ubwela ye kwa Zekaria. Kwela Elizabeta moyi. Elizabeta umva moyi uva Maria mumwele. Jaka mwe mwana kunyunga kana bikole munda mwene. Ke Elizabeta kula ntente ne nyuma wachijila. Kwela ididi kola ne. Vije mukulu mukwela lupemba bipita bya bakaji bakwa bubonso. Mwana uwalela ujika biji wajakalenga. Mema mena njinganyi. Mujima mwende wa mfumu mwakuva kunsamba nukumbishi. Bwalu anungumvo ungela moyi. Mwana kunyongana nechisanga munta mwanyi. Uji wajakalenga. Bwalu uji muitabane. Malu avobu bamanyisha kujima weja nangila ne akumbane. Ke Maria kwambane. Moyi wanyo ujutumbisha mawesha nangila ne munene. Njensa kitile bikole mvije mukulu mumpandishi wanyi. Bwadu munta bele mema muntu wende muntu wafa tupu. Eyowa bianga chile mpinjewu bantu bamu bikondu byonso ne bangambene mwena jakalenga. Bwadu mvije mukulu wabukole bonsu mungensele malu ajikema. Jina jende njachishila kundelanga nyinendelanga nyi moyi wende mulenga uji kujibonsu bajiba munemeka uvo mwenze miji muminene ubukona bwaji bwa kujenda uvo mutanga leshe bene jitambisha bwababanye kukumbasha bifo bubelele menshi
ufo mutonkole bakalenga ba matunga munkwasa yabu yabu mfumu ufo muzanjike ba moyi mukwekele ufo mupeshe bavonensela bilenga bya bunyi mutangalashe babanshi byansa bitufu ufo muambuluishe bene Israele bantu bene kafo mufo moyi jinanga jifoye mubanange naji amu mufoye mulaya bankambo betu Abrahama nendelanga nyiyende kashiji Maria uvomushala kwa Elizabeta ng'ondu boisatu bashishe kupinga na yekwende